Ronghang Rongbong Rong Arak along Karbi Recho Longsing ningkan isi kecho apharman karchopon. Nijang Karbi Anglong Ronghang Rongbong Rong Arak along Karbi Recho Longsing ningkan isi kecho ajai mek kedengpon along mate Ronghang Nokhum Chingrum Amei atum pen chepatirpiponsi recho aphan man pen chipinangji pu matha pen Nokhum along cherap chetodun atumsi chepatirpipon. Lasonsi bangso amei along kosonsi keme kechokji ma pu pen kedanglok Rong Arak kapangthir nangji alam an tame than chimumpon. Lason thakthaksi non kevangjilang asengkan pen ke mesen me-et pen chari chalamponpo pusi rat athengno than nangchinidun. Lapen ke halapu Mukrang asangtar sitame bomut bokan haihui an sitame me-et pusi recho ahin pen than nangchinidun. News Desk Report, News Headlines 24/7. Lasi pini dak neli recho anakhon pen laso kangvai pen. Amatsi pini ke neli recho dak Rong Arak nangbat neli ningkan isi pen. Lasi laso arni lapen itum dak Ronghang Nokhum atum pen danglok, lapen dak itum kadokave dak donrap pen danglok dak pini chetong. Lasi laso pini neli dak recho kebat anakhon pen nangvai dak pen pini neli dak recho pini dak Rong Arak mei kekhi do, dak pini ningkan isi pen, lasi laso mei kekhi ningkan isi pen. Lasi dak non pen dak chethan lo, lasi itum dak recho kebat dak pen neli keklempon angthun ba thang akesung ave, akeboi ave, asiksak ave, ingnak ave. Lapen non kedamtang an ta ason, lasi ban nemu tame pun ya, thang dak aku Rong Arak nangbatpo pen. Dak itum dak kirap pen, itum abdi, bidi, bapak korpos bumi pen nanglo, itum dak Rong Arak itum dak kiki kesung. Pen song siksa ave, jadi non Rong Arak nangbatpo pen dak. Lasi pini laso ningkan isi kechok, jadi dak Hemphu asangtar lo, Mukrang avo. Hemphu lo, Mukrang avo si dak langkok. Asangtar alam na, hana teng, alam. Si non kedamtang aningkan song, si non song dak si non kevangji aningkan abang ta. Bang anam harum puro mesenji recho. Si lake anam reading si dolo. Lake pada mui abang ke seta amura kan ateng ke mesen. Alam lo. Si pini ke alam itum dak amei lo, pini dak kachepha abang ke pini. Chiti chiklo, chiklo rok sir di abang. Bang ko armuri pini chetong. Pini kachetong ke itum dak khakhe seta. Ne. Pini dak itum Sulia Ronghang lo, Meghalaya pen aduk. Lapen dak itum Umrangso lo, dak series pen aduk. Kosonsi itum pu itum hima alongri pen puno kono, hima sar mata do, Karang Song mata do. Kosonsi itum dak, pu dak longri longpat kedo lo, habe atum ta dolo, lapen dak donrap ta dolo, pini ke dak chetong abang ke, si dak bang pharo hini abang ke chetongji, pini abang ke. Kosonsi kachelang nangli boha ma dak Rong Arak Ronghang Rongbong? Lake dak si chelang lo, dak pini dak recho arong lo, ba itum dak Rong Arak si chelang lo, dak si kedap, kedap brang si lang lo. Dak si lang lo, ba kelang ta, rong parson si lang lo, bukan ta bukan than lo, pati pat, si nu minai.